Я люблю море. Амшын Еиқәа ауп еиҳарак ҳтәыла ауаа адзыԥхьало, аԥшаҳәаҿоуп аԥсшьаҩцәа раамҭа ӷьырак ахьырхырго. Ашьыжь асааҭ 10 рзы аҳҭыхратә гәыԥ анҵамҭа наздырхиоз аамҭазы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы ауаа рацәан, шьоукы амра ашәахәақәа рҽаданы рыԥсыршьон, даҽа шьоукых амшынаҿ рыҽдырхьшәашәон. Уи згәы ақәыԥҵәазгьы ирымоуп рхы ззыркша, амшын аԥшаҳәаҿы ирацәоуп арлахҿыхратә ҭыԥқәа. Аԥсныҟа еиҳарак аԥсшьаҩцәа аауеит Урыстәылантәи. Асовет Еидгыла иааӡаз ауаа ҳтәыла аԥхара зцу агәалашәарақәа рызцәырнагоит. Усҟантәи аамҭазы Аԥсны иарҳаз ахьӡи иареи иахьагьы атуристцәа аднаԥхьалоит, аха иазгәаҭатәуп урҭ ҳтәыла иҿыцу аҭоурыхгьы шырдыруатәым. Знаю, что это небольшое государство на Кавказе, полностью автономное, вот, частично признанное несколькими государствами. Вот, у вас хорошие отношения с Россией. У многих до сих пор в памяти это место ассоциируется именно вот со здравницами всероссийскими, советскими. Изныкымкәа Аԥсныҟа иаахьоу аԥсшьаҩцәа ирҳәоит, даҽаџьара рыԥсшьара аамҭа рхыргаргьы шырҭахым, знык ирбаз аԥсабара аԥшӡара, амшын иаҵәа ихнахны ишамоу. Приехали из Мурманска. В Абхазии мы не первый год уже отдыхаем. Четвёртый так точно. Нам здесь нравится, мы не променяем никакой любой другой город. Были везде, в Афоне. Пока мы здесь неделю, нам ещё месяц тут. Ҳзыҿцәажәоз аԥсшьаҩцәа рҟынтә ирацәаҩуп раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҟа иааз аҿаргьы. Дара ирҳәоит рықәра иашьашәаланы аамҭа рхыргартә еиԥш аҭагылазаашьа шыҟоу, ирацәоуп ирыдыргало амаршрутқәагьы. Только как приехали, дожди был, ветер очень сильный. Сейчас всё наладилось, слава богу, очень приятно отдыхать. Много предложений по экскурсиям, очень много предложений, чтобы прокатиться на различных водных транспортах и на автомобилях по горам. То есть очень много экскурсий, очень много предложений экскурсий по храмам, по водопадам, термальные источники. Предложений очень много, даже глаза разбегаются, куда поехать, а времени мало. Мы здесь уже 4 дня. Вчера были на озере Рица. Очень нам всё нравится, всё замечательно. Погода сначала нас не порадовала, но сейчас прям вообще просто супер. Да, нам очень нравится, мы сюда ещё вернёмся, 100%. Тәыла асасцәа еиуеиԥшым аныҟәарақәа рыдызгало Гәында хәышықәса ҵуеит ари аҭыԥ аҿы аус луеижьҭеи. Лара илҳәоит, сынтәа егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны иугозар, аԥсшьаҩцәа атуристтә ныҟәарақәа ишрызҿлымҳам, ирыдыргало аҭыԥқәа шырацәоугьы, дара раӷьырак иалырхуеит Риҵа. Этот год самый тяжёлый. Люди вроде есть, но по работе я бы не сказала, что работа хорошая. Шықәс дуӡӡак зыԥсшьара аамҭа иазыԥшу ҳасасцәа, ҳәарада, уи бзианы имҩасырц рҭахуп, рыҩныҟақәа ианцо Аԥснынтә иргарц агәалаҟазаара бзиеи илахҿыху агәалашәарақәеи. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Чхиндириа, Аԥсуа телехәаԥшра.